Welcome to English with Nadia Beg. Today in this lecture, I'm gonna teach you when and where ta sound is changed into da sound. Actually, when t comes between two vowel sounds, it is called flapped t. मतलब जब t दो वाउल साउंड्स के दरमियान आता है तो इसको हम फ्लैप्ड टी कहते हैं. फ्लैप्ड टी मीन वहाँ पर ठा साउंड जो है वो डा साउंड में चेंज हो जाता है. यानी जब टी किसी ऐसे वर्ड में आए जिसमें टी से पहले भी वाउल साउंड हो और टी के बाद भी वाउल साउंड हो, तो ठा साउंड is changed into da sound. For example, W-A-T-E-R, and we pronounce it like water. It is not water. हम इसको किस तरह से पढ़ेंगे? Water. Here, ta sound is changed into da sound because T is in the middle of two vowel sounds. Next word is tomato. Tomato. Tomato या tomato नहीं कहेंगे हम. इसकी correct pronunciation tomato. Ta is changed into da sound. Tomato. T-O-M-A-T-O. A and O are two vowel sounds और T इन दो vowel sounds के दरमियान मौजूद है तो we pronounce it like tomato. Next word is heater. H-E-A-T-E-R is heater, ना के heater. It is heater. Better. B-E-T-T-E-R. Better. Matter. Matter. Matter नहीं बोलना. This is matter. Then next is university. University. University नहीं है. It is university. Medal. M-E-T-A-L. Medal, ना के metal. It is medal. Wearing. Wearing. I've been waiting for you for 2 hours. ना के I've been waiting for you for 2 hours. No. It is waiting. Next is Vodafone. Vodafone. यहाँ पर ठा साउंड हमारे पास एंड पर है लेकिन वाउल साउंड नेक्स्ट वर्ड में मौजूद है तो यहाँ पर भी हम ठा साउंड नहीं निकालेंगे. यहाँ पर भी ठा साउंड डा साउंड में चेंज हो जाएगा. Vodafone? No. Vodafone. That's all for today. Thank you very much.